Molweni bantu abatsha abantu benkonzo nabantu nabo bonke abantu yes abamhloniphayo uThixo nabamthandayo. Thank you, like it. Ndihamba noSigebi apha sizokhonza khangela iqhaga. Name of Jesus. Kuvaliwe apha. Hallelujah. Andiyazi ngoku xa ngabana kuthiwa ngabana kuvalwa igate apha siselapha emhlabeni izawubekisela lapha ngoku ezulwini xa sivalelwa igate ngolhlobo. Andiyazi ke Sigebi. Please God forgive us everything about you know what because ngabantu basemhlabeni abathixo kodwa thina Thixo same ngawe Yehova msindisi moya ingcwele siyazi ba isithixo salapho naso wena isithixo sesifumana kuwa sevulelwe apha abantu benkonzo besesiqonda basize enkonzweni namhlanje sodumisa uYehova simnandi sibe sixelwe ngevayiro ngezaze trongo ubetha noba kuthena avuleki Andiyazi xa besivalelo hlobo besiqhobhela seselapha emhlabeni izawuthini into xa ngabana funeke singene ezulwini. Lena into zethu zingaphumeleli nje. Into ezinjena. Because uThixo uthi makuvuleni abantu bakaThixo kula gate ngoba lecawa yayenziwe siya ndikhonza apha bavalile namhlanje. Andiyazi xa besithi bavalile ngokubavalele ntoni abantu abatsha. Izigebenga zifuna uYesu bona bayavala ziswa nguwe bayanivalela. Yazi ke baza kuzawuthiwani siya baphoswe intsikelelo in the name of Jesus. God love us in the name. Amen. God love us. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. I can for sure ke noba uke uphinde wavisita on a Sunday uyabona wena Pastor Sigebi mhlawumbe uvisite ngeSunday and then ke ngoku at least into uThixo akuphathise yona uphinde uzosipha nathi singabantu abatsha. In the name of Jesus. Amen. God please. Hallelujah. Forgive us. Yes. God love you so much. Amen. Xa inkonzo ikwazi ukuthatha uyokhangela abantu bazokhonza. Hallelujah. Amazi uThixo. Amen. Thixo uyakuthanda bawo. Nkosi bawo. Usambe emkhulu. Thank you Jesus. Ngecawa okanye ngomso ndawuva ngawo. Uyawuphinda uve ngambawo. Hallelujah. God love us. Thank you. Yes. Hallelujah. Umhluthixo.